Dobrodošli na kanal Mister Popravi Sam. U još jedan video kako sami popravljati kvarove. Na kanalu Popravi Sam možete pronaći razne popravke iz svakodnevnog života. U ovom videu prikazat ću vam šta je uzrok ako vam ne rade rikverc svetla na vašem automobilu i kako to popraviti u kućnim uslovima. Popravka traje nekoliko minuta, a možete to popraviti sami. Ne rade vam zadnja svetla, koje signaliziraju da idete u rikverc. Nisu problem svetla, nije u pitanju osigurač, već sam prekidač koji se nalazi na samom menjaču. U pitanju je Renault Laguna 2002. godište. Prekidač se nalazi u donjem delu menjača, u kom se nalazi ulje. Kada se skine prekidač, ulje će da curi, ali ako ste brzi, možete konektor zameniti bez ispuštanja ulja. Kada se ubaci u rikverc, sam prekidač se aktivira i uključuju se svetla, a također uključuju se i senzori za parkiranje. Ovo je novi prekidač, francuske proizvodnje, a kod nas košta 800 dinara. Potrebno je auto podići na dizalicu da bi se lakše moglo pristupiti. Za ovakav posao ja koristim improvizovani kanal, a to je jarag na ulici. Parkirao sam automobil do same ivice i sada mogu bez problema pristupiti zamjeni prekidača za rikverc svetla. Potrebna mi je jedna posuda za ulje, koje će iscureti prilikom zamjene. Neću uopšte ispuštati ulje, već ću brzinski zamijeniti prekidač, tako da će veoma malo ulja iscuriti napolje. Hajde da skinemo stari prekidač. Prvo skidam konektor i provjeravam koliko ima pinova i da li novi prekidač ima isto pinova. Može da bude sa 2 ili 3 pina. Ovo je sa 3 pina. Skidam dole stari prekidač i onda brzinski stavljam novi, tako da što manje ulja iscuri iz menjača. Veoma osjećajno sam pritegnuo maticu i vratio konektor nazad. Pa sada da vidimo da li je otklonjen kvar. Odlično, popravka je uspješno završena i trajala je maksimalno 5 minuta. Ovo je ulje koje je iscurelo prilikom menjanja prekidača.
To bi bilo to u ovom kratkom prikazu mijenjanja prekidača rikverc svetla. Verovatno je tako slično i na drugim modelima automobila. Ako imate neka pitanja ili savjete, napišite u komentaru. Sve vas pozdravljam i svako dobro.